Selamat datang kembali di channel saya. Pada video kali ini saya mau mengupgrade laptop Asus tipe X441B, di mana spesifikasi awalnya laptop ini adalah prosesornya A9 9420, lalu harddisknya itu 1 tera, RAM-nya itu DDR4 4 GB. Nah, ini saya akan mau upgrade untuk memakai SSD. Nah, di sini SSD-nya saya pakai yang 256, mereknya Midas Force. Nah, ini SSD-nya. Lalu saya menambahkan RAM Samsung DDR4 8 GB. Jadi nanti totalnya kalau terbaca semuanya yaitu 12 GB ya teman-teman. Lalu di sini ada harddisk Candy ya teman-teman. Ini untuk harddisk yang 1 tera. Jadi 1 tera itu buat penyimpanan data, dan yang SSD ini buat OS-nya. Jadi untuk membaca OS dan membaca proses aplikasi atau program itu biar cepat ya teman-teman. Dan ini laptopnya, mereknya Asus, tipenya ini X441B. Jadi ini saya akan mengupgrade ya teman-teman. Baik, langsung saja kita upgrade. Kita bongkar dulu laptopnya untuk biar kita masukkan SSD-nya dan RAM-nya. Untuk pembongkarannya itu ada di sini ya teman-teman. Jadi kita membutuhkan, ini kalau saya membutuhkan tempatnya buat murnya. Nah, ini pakai obeng. Setelah membuka obengnya, kita lanjut ke buka sisi-sisinya seperti ini teman-teman. Jadi saya menggunakan, harusnya ada alatnya lagi.
Nah ini udah semua umurnya dicopot, ini sudah dibongkar. Ini tampilan sepertinya teman-teman. Ini kita harus hati-hati dengan ini buat keyboardnya, jadi kita harus hati-hati di sininya. Dan ini touchpadnya. Nah di sini ada semacam isolasinya, jadi dia sampai jangan sampai hilang ya. Nah, ini buat mencopot kabel fleksibelnya si keyboard. Ini sudah ini sudah terlepas ya semuanya teman-teman. Nah ini sudah terlepas ya teman-teman. Ini keyboardnya, ini fleksibelnya di sini. Ini sudah, kita tinggal pisahkan. Nah ini tampilannya untuk dalamannya dari laptop Asus X441B. Sekarang kita mau ganti candy-nya. Ini CD-ROM-nya dulu kita ganti ya, nanti agak mudah. Kita ganti dengan candy ini. Nah ini kita copotin ini. Nah cocokkan ini candy-nya sudah. Sekarang kita harddisknya di sini teman-teman. Jadi ada satu, nah ini harddisknya, ini harddisk bawaan dari laptop Asusnya, yaitu pakai Toshiba 1 tera ya teman-teman. Ini 1 tera, kita akan ganti pakai SSD.
harddisk 1 tera kita masukkan ke harddisk candy-nya, tinggal dikit nih. Nah ini sudah masuk. Nah ini tinggal didorong. Nah. Lalu kita pasang SSD-nya. Kita perkiraan dulu. Oke. Langsung. Jadi kok ini nanti SSD-nya sudah terpasang semua, berarti kita nanti install ulang kembali untuk operating sistemnya. Jadi operasi sistemnya awalnya kan dari sini nih. Jadi ini udah kita delete OS-nya, kita pasang OS yang baru. Ini sudah selesai. Sekarang kita pasang RAM. Untuk posisi RAM itu ada di belakang mainboardnya. Jadi usahakan kita copotin dulu kabel listriknya, yaitu baterainya ya teman-teman. Untuk baterainya itu ada di posisi yang ini teman-teman, jadi kita harus copotin dulu. Dan ini untuk fan juga lebih baik copotin dulu. Hati-hati ya teman-teman, ini sangat kecil ininya, apa tuh ya, kabelnya. Jadi kalau nariknya kasar nanti bisa lepas semuanya. Sudah saya rasa ini sudah cukup. Lalu kita bongkar dulu heatsinknya, ini kita bongkar dulu ya. Dan juga di sini ada fleksibel ya teman, kabel fleksibel di sini, jadi harus hati-hati juga. Biasanya sih kalau Asus itu masang RAM-nya emang ada di belakang ya teman-teman, tipe 4 tipe X. Nah ini ada mur lagi ternyata di sini teman-teman, di dekat baterai. Ini ada murnya, tidak terlihat.
dan udah lagi teman-teman di sini. Nah, oke. Oke teman-teman, ini udah kebuka, cuman agak susah buat ngopotinnya, takut nanti malah kenapa-kenapa. Jadi saya pakai lewat dikit aja sini, saya buka dikit aja. Nah ini aku taruh debu ini. Saya ambil dulu. Nah ini tampilannya seperti ini teman-teman. Nah RAM-nya itu ada di sini nih teman-teman. Ini RAM-nya nih, posisi RAM-nya tuh bawaannya itu udah nempel sama mainboardnya. Lalu ini untuk penambahannya itu ada 1 slot. Baik, saya akan pasang dulu. Akhirnya selesai, bisa juga kebuka. Ini agak ribet juga. Nah, ini. Nah ini pemasangan RAM-nya di sini teman-teman. Ya ini RAM DDR4-nya ada di sini, kita pasang. Ini. Oke, sip. Pasang, jadi kita langsung tinggal pasang kembali.
Oke, pemasangan sudah selesai. Sekarang tinggal kita tes untuk apakah masuk BIOS apa tidak ya teman-teman. Demikian tutorial pemasangan upgrade SSD dan RAM di Asus X441B. Terima kasih.